Tahukah kamu, ada tempat di bumi yang disambar petir hampir setiap malam? Tempat itu adalah Danau Maracaibo di Venezuela. Di sini terjadi fenomena Catatumbo Lightning, di mana petir bisa muncul hingga ribuan kali dalam satu malam. Fenomena ini terjadi karena pertemuan udara panas dari danau dengan udara dingin dari pegunungan, menciptakan badai yang sangat kuat. Uniknya, petir di sini sering muncul tanpa suara guntur yang keras. Bahkan tempat ini dijuluki sebagai rumah petir dunia. Bayangkan, berdiri di bawah langit yang terus berkedip sepanjang malam. Menurutmu, ini indah atau justru menakutkan? Follow untuk fakta dunia paling gila lainnya.